Иң изге теләктәребеҙҙе теләйек. Тирә-яғыбыҙҙа һөйөү, күңел йылылығы һәм бер-беребеҙҙе аңлау ни тиклем күберәк булған һайын, тормошобоҙ ҙа шул тиклем сағыуыраҡ һәм матур ваҡиғаларға бай буласаҡ. Яңы йыл байрамы һәр кем өсөн оло өмөт бағалап, киләсәккә ышаныс биргән тылсымлы тантана. Һәр беребеҙ өсөн ул яҡын кешеләр менән аралашыу бәхете. Уларға хис-тойғоларыбыҙҙы еткереү. Яңы йыл именлектәр һәм эшебеҙҙә уңыштар алып килһен. Байрам селтәренә сырналып, ҡыш әкиәт һөйләй, таң ҡалып. Мамыҡ шәлен бөркәп, ҡасып-боҫоп, яңы йыл үҙе килә, күҙҙән ҡыҫып. Бар донъяны именлеккә төрөп, һуҡһын әйҙә бәхет сәғәте. Яңы йылдар бәрәкәтле килһен, хаким итһен донъя рәхәте. Яңы йыл менән!